Selamat siang, pemirsa Sri Pogo TV. Kali ini pantauan secara langsung di rumah dinas Bupati Muba. Tampak rumah dinas Bupati Muba tertutup rapat. Tidak ada aktivitas penjaga, tidak ada aktivitas dilakukan di dalam rumah dinas tersebut. Namun, penjagaan dilakukan di depan rumah dinas Bupati, ada Pol PP. Tepat di simpang empat lampu merah. Kita coba mendekat ke rumah dinas Bupati. Yung. Oi, lah dari semalam ye? Dak suwe tamu ye? Nah, kami masuk shift pagi ya, Kak. Oh, shift pagi. Ah, shift pagi kami. Kalau dari semalam kami dak bikin kalau semalam. Oh, toke? Katik, Tia katik. Bapak dak katik. Ibu katik. Bu Tia katik jugo. Yo, katik. Jadi ditutup sementara ini yo, rumah dinas ni. Ditutup sih. Emang kayak inilah kalau Nah, lagi Sabtu kan memang tutup ya. Ape dak main gap? Lah tahu kabar belum kita, eh? Nah, kurang tahu kami. Hah? Heeh. Ngape lah? Hah? Karena kan kami kan shift pagi sih. Oh. Yang malam kan lah balik kan. Kan informasi yang beredar, kantor dinas PUPR tuh disegel oleh KPK. Oh, jadi misalkan kalau katik bupati, istilahnya agak renggang ya, Sabtu Minggu ya. Yo, gitu. Ambek gambar-gambar dulu lah. Tidak ada aktivitas di rumah dinas Bupati Musi Banyuasin. Kalau nak ngambil foto, kamu kan ada tadi kan ada dapur dari sini kan. Kalau nak ngambil foto dak boleh di dalam ini. Nah, tapi kami kurang tahu nak masalah apa itu kan. Nah. Penjagaan dilakukan selama 24 jam. Nah. Ayo, Pak. Demikian dilaporkan dari Musi Banyuasin.